Azul, azul, yid-wen Massa Dalila, taselmadt n tutlayt n tmaziɣt. Ha-t-an nuɣal-d ɣer usmekti d usniles d uheggi d usewjed i ukayad n lbiyam-nneɣ, lbak. Akka, ad nuɣal ɣer unamal n usentel i teɣram deg uswir wis kraḍ. Troisième année. Ṣḥab terminale ur ẓriɣ ara, mi yettuɣal-d, yettuɣal-d wayagi, xas ur d-telli ara d tamsirt. Acku ma ifat neɣra tamsirt, d ayenni kan. Ihi, d acu i d anamal n usentel? Yakan sin-agi n wawalen, anamal i d-yekkan seg umyag mel, ad d-yemmel, ad d-yessken asentel, asentel n usuji. Ad d-yessken asentel iɣef tettezzi tefyirt. Akka? Ihi, anamal n usentel ilaq ad yili d isem. D isem, mačči d amyag. Yezmer ad yili d arbib, yezmer ad yili d amqim ilelli neɣ ameskan. Maɛlic. Awi-d kan ur yettili ara d amyag. Anamal n usentel yettili di tazwara n tefyirt. Rǧum kan, aql-i muqleɣ akka d wakka. Teẓram amek i sen-qqaren s taɛrabt? Qqaren-as lmubtada. تبدأ الجملة به. Yes i tbeddu tefyirt. Ula di tmaziɣt akkenni. Ihi, akken i d-nenna, d acu kan tura, gar unamal n usentel d wayen ara d-ikemmlen, ad d-iḍfer wemyag d ayen ibanen, tettili tefrayt. Tafrayt-nni di tira, akken ad yesgunfu yiwen mi ara d-iɣer, deg ususru akken ad as-yefk ṛṛuḥ. Ihi ur d-qqareɣ ara anelmad yeɣra timsirin-is. Xaṭi, amek ara d-nɣer? Ḥercem. Anelmad yeɣra timsirin-is. Anelmad yeɣra timsirin-is. Tamawt. Yezmer ad yili mačči yiwen n unamal n usentel di tefyirt, zemren ad ilin sin neɣ ugar. Ma nefka-d amedya di tis snat-agi, walim mliḥ, tayemmat, mmi-s, tḥerz-it. Ihi amek ara t-id-nini? Ad d-nini, tayemmat, mmi-s, tḥerz-it. Tayemmat, mmi-s, tḥerz-it. Ihi tafrayt gar unamal n usentel amezwaru, tafrayt gar unamal n usentel d wis sin, akked umyag-nni ad t-id-iḍefren. Nemsefham? Ihi wiki i tlata, i kraḍ yid-sen, ama d anelmad, ama d tayemmat, ama d mmi-s, d ismawen. D tidet neɣ ala? U kan akka, usan-d yakk d ismawen i d-yemmalen amdan. Ihi tawuri d yiwet, d yiwet tawuri-nsen i yettbeddilen d taɣara. Iyya ihi ad nwali tasleḍt-nsen amek. Ihi ma nruḥ ɣer unelmad, taɣara d isem amalay. Taɣara, ihi ad nruḥ ad d-nini d acu-t yisem-nni. Zemreɣ ad d-iniɣ d isem n umdan-a. Zemreɣ ad kemmleɣ umdan yecbeḥ ma yella nerna-t-id, yelha, igerrez. Amalay, amalay, d netta, yemmal-d netta akken qqaren akkenni, d awitem. Asuf, acku yiwen kan i yellan, anelmad, ur d-nenni ara inelmaden. Deg waddad ilelli. Attan ihi tamawt nniḍen. Tamawt nniḍen deg unamal n usentel, anamal n usentel ur ttruẓeɣ ara akk aqerruy-iw. I lebda yettili ɣer waddad ilelli. Twalam? Ur yettbeddil ara. D addad ilelli, lmeɛna-s d isem ara yili ɣer yiman-is, xas yella ar daxel n tefyirt. Ad d-iniɣ anelmad. Xas akka daxel n tefyirt, yeqqim akkenni. Anelmad. Anelmad yeɣra timsirin-is. Ur d-nniɣ ara unelmad. Acku ulac acu t-yezzuɣren. Ah, d ilelli, il est libre. Taɣara ihi atayen, ma d tawuri d anamal n usentel. D netta i d-yemlen asentel iɣef i d-tella tefyirt. Ar tura igerrez. Hatan. Ad nruḥ ɣer tesleḍt n wawalen i d-yettkemmilen. Tayemmat. Ay ḥerz Rebbi tiyemmatin anda bɣunt llant, s teɣzi n leɛmer-nsent, ma d tid yemmuten, ad tent-irḥem Rebbi. Tayemmat diɣen d isem ilelli, d tidet neɣ ala? Ur d-qqareɣ ara tayemmat. Ihi amek ara nexdem taɣara? Taɣara d isem unti, unti i d-yemmalen tawtemt, nettat, d isem unti, asuf, acku yiwet, aṭas tiyemmatin. Deg waddad ilelli. Tawuri i lebda d anamal n usentel, acku tella tawuri ilaq ad nettuɣal ar tefyirt. Ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ tawuri n wawal, ma ur ẓriɣ ara amek i d-yuska umkan-is daxel n tefyirt. Awal tawuri, la fonction d lwaḍifa. D acu i d axeddim-is ar daxel n tefyirt-nni? Taɣara, zemreɣ ad tuɣaleɣ ɣer tefyirt ad t-id-afeɣ. Ma d tawuri, ma ur ẓriɣ ara anwa amḍiq anda i d-yeɣli daxel n tefyirt, ur d-ttafeɣ ara tiririt akken iwata. Akka? Mmi, neɣ mmi-s. Akka? Mmi-s tḥerz-it. D isem amalay, Unti ad yili d yelli, s teɣzi leɛmer akk-lli n tarwa-nneɣ. Ihi ad d-nini d isem amalay asuf, dagi d-nniɣ-d ur yettbeddil ara addad. Ayen? Yeshel. Acku nekkni di tmaziɣt llan wawalen ur ttbeddilen ara addad. Ur d-qqareɣ ara ur yesɛi ara addad. Ɣur-wet, wigad-nni akk xeddmen akkagi. Neɣ ad d-inin ha-t-an deg waddad ilelli. Xaṭi. D tidet, di tidet, atan deg waddad ilelli. Maca, imi d isem-nni ur nettbeddil ara addad, ilha ad d-iniɣ akka. Ur yettbeddil ara addad, zemreɣ ad d-xedmeɣ gar tacciwin, ilaq d ilelli. Acku d anamer n usentel. Twalam ay uḥricen ay uḥdiqen? Ihi, tawuri-ines d anamal n usentel. Dɣa kunwi ay iselmaden, amek i txeddmem dakini? Teqqarem-as ur yettbeddil ara addad? Neɣ yettili ɣer waddad ilelli? Mbeɛd ad nadiɣ ad t-id-rreɣ ɣer umaruz ur t-ttafeɣ ara. Neɣ ma yella amek? Hatan, ihi ad d-nini ur yettbeddil ara addad, yekfa wawal. Ma yella fkan-d aseqsi, amek i ilaq ad yili xas akka ur d-iban ara waddad-ines, ad d-nini d ilelli, axaṭer anamal n usentel, nenna-d dakken yewwi-d ad yili ɣer waddad ilelli. Tfehmem ay uḥricen? Aha, ihi. Gar-awen d yiman-nwen. Wa ad rǧuɣ tiririt. Xedmemt tasleḍt i wawalen yettudren i yellan ddaw ujerrid di tefyirt-agi d-iteddun. Aselmad, tafyirt, yessegza-tt-id. Ad s-d-nɛiwed neɣ ad s-d-nales taɣuri. Aselmad, tafyirt, yessegza-tt-id. Twalam amek i ilaq ad nɣer? Qqareɣ ara, aselmad tafyirt yessegza-tt-id. Xaṭi. Aselmad, tafyirt, yessegza-tt-id. Sin i yellan yisental iɣef i d-tewwi tefyirt-agi awal. Zemreɣ dagi ad xedmeɣ, ma yella nuɣal-d ɣer tayemmat, mmi-s teḥrez-it. Zemreɣ ad d-iniɣ tayemmat d anamal n usentel amezwaru, mmi-s d anamal n usentel wis sin. Neɣ ulayɣer. Akka ay uḥricen ay uḥdiqen, ǧǧiɣ-awen sser d liser, afud igerrzen. Ladɣa inelmaden-nni-inu i ǧǧiɣ deg uswir amenzu, ha-ten-an wwḍen ad sɛeddin lbiyam. Widak-nni i ǧǧiɣ wwin-d lbiyam, ha-ten-an wwḍen ɣer lbak, ad sɛeddin aseggas-a lbak. S teɣzi leɛmer, ncallah ad tt-id-tawim yakk. Widak-nni i izeglen iseggasen, ur ttayset ara. Ad tɛiwdem, ad tt-id-tawim, ad tleḥqem imeddukal-nwen, u yezmer ad tent-tifem, yezmer, yezmer. Ihi, awi-d kan ɣrem, awi-d kan ur tettekksem ara ifassen-nwen seg yicuḍaḍ n tɣuri. Akka, imi aɣerbaz, yella uɣerbaz n ddunit, yella uɣerbaz n uɣerbaz. Ḥercem, ṭṭfem-ten di sin. Massa Dalila yid-wen. Yal win yebɣan kra, aql-aɣ daki. U zuzrem, partajim tividyutin akka akken ad yaweḍ akk arrac, u ad yaweḍ imawlan akken ad ɛiwnen arraw-nsen deg wayagi. Ǧǧiɣ-awen sser d liser.